Бур ӵукнаен, студиын Анатолий Добряков. Тодмато элькунысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Анай кыллы сӥзем калык куспо нунал. Сое паськыт пусйизы быдэс шаерын. Палэнэ ӧз кыльы Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназия но. Нош тужгес яркытэз ужрад — шоркар ульчаосы удмурт трамвайлэн потэмез. Со карын улӥсьёсын ӵош шундысь егитъёсты ворттылытӥз. Зураын выльысь чузъясько акафистъёс, ортчо литургияос. Инмарлы оскисьёс гуртысьтызы калыкез Сретение Господне праздникен тодматӥзы. Пичи Пурга но Пичи Бодья котырын сероводородлэн зыныз вӧлске. Сое шӧдӥзы татын улӥсьёс. Золгес шӧдӥське мувӧй кыскись станци дорын. Нефть кыскись огазеяськонлэн кивалтӥсез верамъя, зын эстӥськонэз интыяку потӥз. Уго мувӧез базае автоцистернаосын ваё но мукет интые кисьто. Резервуарез тырмытыку омыре газ вӧлме. Тужгес зол со шӧдӥськыны кутске нефтен трос ужъёс быдэстэм бере но тӧл вошъяськыку. Ӧжытэн вӧлмись сероводород адямилэн улонэзлы кышкытлык ӧвӧл, но со тросгес ке, шокаса йыр висьыны но берганы быгатэ, ӟигар но кӧлон потон быре, кызон пӧзьтэ. Пичи Пургалэн кылдэм югдурез пыр-поч эскерон вылысь ёрос администраци та ужпумез вырись огазеяськонъёслы гожтэтъёс дасяз. Инвожо толэзьысен музейын но библиотекаосын ужась ӧнерчиослэн уждунзы йылоз. Со сярысь туннэ верамын вал Кун Кенешысь тодосъя, тодон-валан сётонъя, культурая но егитъёсын ужанъя комиссилэн тӧроеныз Наталья Судариковаен. Али библиотекаосын но музейын ужасьёс быдэс лулчеберет удысэз басьтоно ке, тужгес но ӧжыт уждун басьто. Ужамзы понна коньдон шӧдскымон будыны кулэ. Сыӵе курон лыктэмын федерал центрысь. Анай кыллэн калык куспо нуналыз. Сое паськыт пусйизы быдэс шаерын. Палэнэ ӧз кыльы Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназия но. Татын элькунысь но бускель улосъёсысь пор, бигер но удмурт кылъёсты дышетӥсьёс понна нимысьтыз мастер-классъёс, тунсыко тодмо адямиосын пумиськонъёс ортчизы. Котькуд выжы калыклэн, улослэн валтӥсь тодметэз, узырлыкез кыл луэ. Анай кыл тодон-валан басьтыны, калыке потыны юрттэ, сотэк мукет калыкъёслэсь аспӧртэмлыксэс но шӧдыны-валаны уг луы. Та мур пуштросо веранъёс ноку но уз вужме, но вунэтэмын луыны быгатозы, верало арлыдоос. Соин ик анай кыллэн кулэлыкез сярысь егитъёслы вунэтоно ӧвӧл. Та ужпумлы ик тросэз мастер-классъёс но сӥземын вал. Егитъёс удмурт кыллы асьсэос дунъет сёто, тросэз пусъё: анай кыл ноку но уз быры. Али интернетын но потэмын ни сайтъёс удмурт кылын, ВКонтакте но вань удмурт кыл ни. Со юн популярной луиз. Милям гуртамы но ваньзы удмуртэн мадисько. Италмасын но удмуртэн мадисько калыкъёс. Котькуд вакыт кыллэн азинскемезлы пӧртэм дунъет сёто. Ог вить ар талэсь азьло пиналъёслэн малпанъёссы, ас валанзы но мукет вал. Кыл азинскемъя егитъёс но воштӥськыны ӧдъяло. Нылпиос дӥсьтӥсьгес луэмын. Вот соиз туж шумпотытэ. Соос юан но сётыны быгато, секциосын асьсэос бырйыны секция но быгато. Азьло тазьы тыбыр, ну, направлять кариськомы вал, ведь. Вот, соин ик, конечно, соос дӥсьтӥсесь, соос туртто трос тодон-валан басьтыны та секциосын. Анай кыллэн нуналэзлы сӥзем ужрадэ элькунысь тодмо адямиос, гожъяськисьёс, кивалтӥсьёс пыриськизы. Котькудӥз ик соос пӧлысь аслэсьтыз улон ӧрзэ анай кылэзлы луыса шедьтӥз. Угось дорын урамын вераськем сяна, анай кыл бадӟым инты дунне политикаын но басьтэ. Аслэсьтыд кылдэ тодытэк, мукет калыкъёсын но кусып шедьтыны уд быгаты. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай кыллэн нуналэзлы сӥзем тужгес яркытэз ужрад — шоркар ульчаосы удмурт трамвайлэн потэмез. Туннэ со Ижкартӥ ворттылытӥз. Карын улӥсьёсын ӵош шундысь егитъёсты ворттылытӥз. Огазеяськонлэн ёзчиосыз улосчиосмылы удмурт газетъёс, буклетъёс но удмурт кылын вераськыны юрттӥсь бичетъёс кузьмазы. Кыӵе мылкыдын пумитазы удмурт трамваез Ижкарын улӥсьёс, тодӥз Надежда Николаева. Удмурт гуръёсын шулдыртӥзы трамваез калык дӥсьёсын лыктэм кышномуртъёс. Соос Ижкаре нимысьтыз Баграш-Бигра гуртысь вуизы. Ма лыктӥм ми озьы, тодӥм толон, радио пыр но веразы озьы, удмурт муради трамвай ветлоз шуыса, сэре малпаським, адялэ шукоме, мыноме, потоме. Шумпотыса лыктӥм, адӟоно шуыса одӥг пол. Удмурт кылэз трамвайысь кылыны тунсыко но аспӧртэмлыко. Таӵе малпанъёссэс трамвайын мынӥсьёс шараязы. Тросэз соос пӧлысь ӟучъёс ке но, дугдылонъёс сярысь удмурт кылын ивортонлы нокин но пумит ӧз луы. Я к этому не против. Почему бы и нет? Некоторые люди говорят на удмуртском и только на нём понимают. Им тоже важно узнать остановки. Ну, если здесь язык удмуртский, так почему бы нет? Ваньзылэсь зол трамвайын удмурт кылын чузъяськемезлы шумпотӥз Галина Соловьёва. Со тямыс ар ӵоже ини кондуктор луыса ужа. Нош тазьы рос-прос удмурт кылын ноку но вераськемез ӧвӧл. Берло дыре удмурт кыл трамвайын шергес кылӥське. Удмурт кыл туж уг кылӥськы ни. Изредка тазьы деревенскоос лыкто ке, соку гинэ кӧня ке кылӥське. Куддыр ачим кылӥсько, соос асьсэ понна верасько но, этот, юаны ӧкер пото, лэся, и соку гинэ верасько ини. А так туж шер. Удмурт трамвай одӥг нуналлы гинэ чакламын, но азьланяз дугдылонъёсты удмурт кылын ивортонэз улонэ пыӵатыны луонлык вань. Если мылкыд потӥз ке, мон думаю, быгатом, наверное, и в дальнейшем ещё, и повседневно можно шуод сяна это, ужано озьы, вераськыны шуод сяна, удмурт сяна, ӟуч сяна, чтобы особенно хотя бы даже остановкаосын вначале вераськыны, вераны остановкаосыз, объявлять карыны. Второй, да, второй. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥгез удмурт кыллы сӥзем ужрад. Со ортчемын ӧвӧл на, радъяськоз 6-тӥ оштолэзе. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания вань мылкыд карисьёслы удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатэмдэс эскерыны ӵектэ. Ужрад «Тотальный диктант России» акци улсын радъяськоз. Кылем арын удмурт кылын диктант ортчытэм бере «Мынам Удмуртие» ог 70 пала гожтэтъёс вуизы. Соос пӧлын бускель улосъёсысь но кунгож сьӧрысь вуэм ужъёс. Котькудӥз ик гожтэт эскеремын но дунъямын вал. Отличникъёс нимысьтыз кузьым басьтӥзы. Туэ но «Бадӟым удмурт диктант» нимо ужрад вылӥ ӟечлыке ортчоз. Ужъёсты кылчиос эскерозы. Ӵош та проект луоз Удмурт кун университетысь удмурт филология факультетэн, деканэн огкыл туннэ шедьтэмын ини, ужъёсты дунъялозы, эскерозы татысь студентъёс но тодосчиос, йылпумъянъёс лэсьтыса, вань та ужрадэ пыриськемъёслэсь ужзэс дунъяса, сётэмын луоз милесьтым но Удмурт кун университетлэн нимыныз нимысьтыз сертификатъёс. Ижкарысь суд приставъёс ГИБДД-ысь ужасьёсын ӵош «Волга» автомобилез арест улэ кыскизы. Карын улӥсьлэсь ваньбурзэ талазы: 100 сюрс манет вытъёс тырымтэез, пенси фондлы пунэмъяськемъёсыз но штрафъёсыз люкаськем понна. Удмуртиысь суд приставъёслэн службаязы со вылэ 12 ужъёс усьтэмын. Пиосмуртэз утчаса, дорысьтыз шедьтыны ӧз быгатэ. Тодмо луиз, со вылэ «Волга» автомобиль гожтэмын шуыса. Табере со кузёзэ Росимуществолэн стоянкаяз возьмалоз. Арест сярысь ужкагазъёс воргоронлэн улон интыяз келямын луозы. Матысь дыре пунэмъёсыз берыктэмын ӧз луэ ке, ваньбурез вузалозы. Удмуртиын лемтэй энцефалитлы пумит вакцинаци азьланьтӥське. Лыдпусъёсъя, шаерысь котькудӥз куинетӥез гинэ прививка пуктэ. Со дыре ик котькуд ар шуге-леке сюремъёслэн лыдзы йылэ. Кылем арын 50 сюрс пала адямиез лемтэй куртчиз. Дунтэк вакцина нылпиос гинэ басьто. Нюлэс бордын тыршисьёслы прививка уж сётӥсьёс чотын пукто. Мукетъёсыз асьсэос сюлмаськыны кулэ та нымы-кибыослэсь утиськон сярысь. Нялтас ватсалом на: лемтэйёс берло аръёсы вазь сайканы кутскизы. Игра ёросысь Зура черкын берло аръёсы выльысь чузъясько акафистъёс, ортчыло литургияос. Татчы вайыло дун сьӧлыктэмъёслэсь мудоръёссэс но лысемъёссэс. Калык дӥсьтытэкгес ке но, выльысь черке ветлыны кутске. Сретение Господне, бадӟым православный праздник, Инмарен тодматскон, пумиськон шуыса берыктӥське. Сыӵе ужрад ортчиз черкогуртысь культурая юртын. Зураын улӥсьёс, черкын ужасьёс, ёросысь лулчеберет удысын тыршисьёс ӵош люкаськизы. Пӧлазы вал Светлана Добрякова но. Инмарлэсь котьмазы ӟечсэ гинэ курисько. Мон пичи дырысь черке ветлэме потэ вал но, черкъёс ӧз ужалэ соку милям. А али ветлэме потэ но, пыдыным уг ни быгатӥськы. Инмарлы оскисько. Котькинэ но мынэмзэс витисько, черке мед ветлысал со. Екатерина Перевозчикова шуген ветлэ ке но, туннэ клубе туж лыктэмез потыса лыктӥз. Татын бадӟым ужрад. Сретение, Инмарен тодматскон, пумиськон шуыса нимаське со. Игра ёросысь Зура черкогуртысь клуб та мында адями туж шер люка, нош туннэ люкаськиз пӧртэм арлыдо калык. Али туж висъет бадӟым сётӥське и Инмарез данъян понна. Соин ик пичиысен бадӟымозь мед данъялозы шуыса Инмарез, таӵе бадӟым ужрад кылдытэмын туннэ. Зура гуртысь черк 1894-тӥ арын кылдӥз. Солы Митрофан Воронежскийлэсь нимзэ сётӥзы. Котькытын сямен, ортчем даурлэн шораз со ужамысь дугдӥз. Кема аръёс ӵоже отын клуб интыяськиз. Али со нош ик ужа. Но калыкез выльысь черке кыскыны нырысь-валысь туж секыт вал. Ичигес ветло вал но, али тани благодаря отцу Антонию ведь, иконаос тани туж трос вайылэ ни, тани Пантелеймонэз вайылӥзы, сэре святую Матронушку Московскую вайылӥзы с частицами мощей, табере тани святой Лука тани вайизы, и калык туж трос ветло ни. Нош кысконо калыкез черке? Та юанлы гуртын улӥсьёслэн одӥг валэктонзы: кысконо. Туннэ улонамы туж трос жобез люкаськемын, пиналъёс гинэ но со сярысь ватытэк верало. Адямиос кудъёсыз ке тамак кыско, юо, соос черке ветлозы ке, умойгес луозы, Инмарез яратозы, адямиосты яратозыгес. Адямиос черке мед ветлозы, медам жугиське шуыса, лек медам возе огзы-огзы вылэ. Мед огзы-огзысты яратозы. Сюлмаськытӥсь четлыке шедемын туннэ егитъёс. Соосты поттыны отысь, оло нош, черк юрттоз. Оскон шуоно, может быть, на самом деле, со али таӵе улонэн черк юрттоз, вообще-то. А лекос ведь баловать каро егит пиналъёс но, маръёс, и трос уг кылзӥсько некинлэсь но. И самое главное, вот со черк, может, юрттоз тем, что, может, узгес юэ. Ӧз ке юэ, значит, адямилы умойгес луоз со. Светлана Добрякова, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ог кык арня сяна ӧз кыльы ни Ижкарын цирк искусстволы сӥзем фестиваль-усьтӥськон нуналозь. Туэ со куатетӥзэ радъяськоз ини. Отчы возьмало 17 кунъёсысь 200-лэсь трос артистъёсты. Фестиваль элькунамы гинэ ӧвӧл, быдэс дуннеын пусйымон ужрадлы пӧрмиз. Со Монте-Карлоын, Парижын, Будапештын но Китайын ортчылӥсь цирк фестивальёслэн радазы интызэ шедьтӥз. Элькунлэн азьмуртэз Александр Волков пусъе: та фестиваль пыр Ижкар тодмо луиз ини калыккуспо цирк аренаысь тросэзлы валтӥсь артистъёслы. Таяз радэ атыкай музъеммес утисьёслэн нуналзы кӧснуналэ тупамын. Азьло куронъёсъя асьмеос ял карыны быгатысалмы вордӥськонэ, но туэ шутэтскон нуналэ тупам праздникъёс мукет дырлы выжтэмын луозы. Озьы 23-тӥ тулыспал интые 10-тӥ куартолэзе ял каромы, 5-тӥ но 6-тӥ толшор понна 2-тӥ но 3-тӥ куартолэзе шутэтскомы. Ваньзэ-вылзэ май праздникъёсы уж сярысь вить нуналлы вунэтыны луоз. Нош Вормон праздник дыръя ньыль нунал ӵоже ум ужалэ. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом туннэ ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.